pulang. Nah. Assalamualaikum. Salam. Salam. Handak betakun dua julak datang. Eh, iya kah? Oh, tumben-tumbennya nyawa. Ni nah, unda mendadai ngini, heh, Baal. Lanjutakan nya bepander. Apa tadi, Nong? Hidup ni lah kada gratis kalo, Lak. Nya mulai tadi ulun nakuni, Cil ai, kada heran-heran. Maksud ikam tuh nang kaya apa gerang, Mong? Maksud Amung tuh lah, Lak. Dang dulu, dang dulu. Julak ni bepander-pander muha kada mencangangi lawan unda. Urang tuh becangang, Lak ai, menjawab tuh, jangan Aku lagi kulakator nih. Kulakator, kulakator. Menghitung. Maksud Amung tadi tuh, Lak ai, apa, di hidup kita ni nah. Kita tuh kada nang anunya kalo gratis kalo, kada nang bebayar kalo, gratis jar. Juga. Nah, nah, salah, salah, Nem. Maksud unda tuh kaya ini, urang tuh nya mun jangan piragah pintar manjelasakan tapi luput. Ah, sidin betakun pulang. Unda nang betakun lawan sidin. Kita ni nah hidup ni, Lak, lah bisi rumah. Ya. Ulun ni bisi tanah, apa segala macam, bisi amas. Oh, unda sugih, Nem ai. Macam-macam. Ada nang di, apa jar urang tuh lah, model nang disisihakan, di bapajak kaya itu nah lah. Bapajak lah rumah ulun tuh kalo. Oh, itu jadi takuni lah kaya. Anu memang kaya itu jua. Nyata ai ulun betakun, mun Anem kada mungkin betakun karena kada bisi rumah. Inya umpat lawan ulun, guring wadah ulun. Iya, iya. Nah, kada mungkin Anem menakuni. Mun ulun kan bisi rumah. Iya, mulai dulu, mulai dulu. You know? Unda ada rumah menyewa bedakan unda. Eh? Mulai semalam bedakan, bedakan handak masuk apa-apa kah, bedakan tuh inya menjagakan bedakan urang jar. Bedakan urang tahu lah. Nah, ada urang lain ampun ulun jagakan bedakannya pada ampun inya. Jadi nyawa bisi bedakan jua. Oh, bedakan ulun tuh pian lah urang rancak kalau paling lima, kalau ulun pian 25 nah beleret nah. Waduh. Oh, Amung, Amung nang, oh, Amung. 25 lawang. Hadang, hadang. Nang, hadang, hadang jua, hadang jua. Ini Amung nang tapancilitan ini tadi betakun apa-apa. Kalau iya, pajak kalau jadinya tadi itu. Iya, unda kan bisa bedakan, bisa rumah kalau, Rok. Rumah, bepajak kalau. Bepajak kalau. Nah, kada rumah aja kamu ai. Kandaraan kan bepajak jua. Nih, listrik, ledeng. Nah. Am, unda itu tahu nih, nah, maksudnya rumah nih nah, kayak. Nem. Listrik ledeng di mana bapajak? Oh, nah. Ini kada mengerti akan arti ilmu pengetahuan. Jelaskan, Nep, walaupun nyawa salah. Unda nih biar nang kayak ini. Oh, unda tahu di undang-undang. Ada undang-undang itu nang mengadakan, nang di pasal Undang kalah nih, Mai. Oh, itu undang. Undang-undang. Pasal 33. Apa tuh? Ayat 3. Nang babunyi itu bumi, air, lawan kekayaan yang ada di dalamnya itu milik negara dan dikuasai negara. Oke. Itu artinya kita mesti memeliharanya. Berarti ini ada pajaknya ke mana? Nah, inya tahu lah jadi pintar, Cil. Ini cek udah ulun, ulun menjelaskan. Nah, makanya itu, hadang, hadang dahulu, unda betakun. Anu, abahnya, lamun segala macam nang itu bepajak, artinya warung kita ini kena pajak jua lah. Nah, nyata sudah. Nyata. Berarti kan, sudah. Hadang dulu. Nang sampai hari ini warung kita kada suah bayar pajak. Kada, pian ini 25 tahun sudah bisi warung, kada bayar pajak-pajak lah pian. Nih abahnya. Kada. Kusiah kita ditangkap abahnya. Cil. Ah, paling kada pian satpam nangkap pian. Cil. Masuk penjara. Pun apa, Ruk? Kada nang kaya itu jua, mun kada bayar pajak sampai ditangkap-tangkap. Itu kecuali nang ditangkap tuh, Cil, nang biasanya nang apa tuh, nang maakali pajak tuh nah lah. Nang pengemplang pajak jar. Apa nang sahibar pajak anu nih, paling ada sanksi administrasi. Peringatan aja jar. Kalau unda, Rok, kalau unda nih kada ingat itu banar ya. Nya setiap tahun kalau bayar pajak, kada ingat banar ya ulun. Ini wajib pajak. Ini kalau ini nah kada tahu lalu. Ah, hadang, hadang. Lamun rumah unda tahu, ini saban tahun ada kena Pak RT tuh menjulungi. Ini ada pajak bumi dan bangunan ada jua. Halo, halo, halo. Ma, ma, ma. Belum. Nyaringnya ini menelpon. Nah, kada kedengaran speakernya. Nggih. Ah. Ini HP buruk. Mesti. Ah, sebelahnya, sebelahnya jalan ada sebelah gang apa tuh yang ngarannya, Gang Antara kah tuh? Gang Maantara, kada Antara, Gang Maantara. Pada Gang Maantara. Gang apa? Eh, bungul terbalik. Eh, bungul terbalik. Nah, ada jembatan naik, jembatan halus, pian Belok ke kanan, mbah itu betakun lagi lawan bubuhan ojek pangkalan situ. Jangan naik jembatan beguyang. Ibu umpatan. Lu madahi. Acil, warung Acil Ahai. Warung bubuhan. Eh, warung bubuhan ya, Acil Ahai. Ampun Acil Ahai. Nang kada bayar pajak, madahi. Apa lah, hai? Ah, kenapa nih tahu nih? Ih. Hah? Kenapa tahu? Ini, ini kada bayar pajak ini. Ini tahu, tahu. Siapa? Nggih, nggih, aja, aja, nggih, nggih, ulun hadangi. Itu ulun serlok sudah sebujurnya. Ini siapa gerang? Siapa nih? Ini terus kawan, kawan, kawan. Hah? Nggih, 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 nggih. Kena hubungi ja pulang bilanya anu pian, anu, bausaha, bausaha. Nggih. Urang tuh jangan di warung. Sudah dipadahi berapa kali dari Batamuan urang tuh di warung. Siapa, siapa? Itu lalakian kah binian? Lalakian kah binian? Lalaki. Nah. Hai. Awan. Curiga. Kalau lalakian sasat kawa aja batakun-takun, mun bibinian kasihan sasat. Nah, itu. Ada, jadi kenapa jadi inya nyawa suruh ke sini? Eh, kenapa inya batamuan di warung? Tenang. Hah? Jangan di rumah nyawa kah? Ini sama nang kita pandirakan saat ini nah. Urang ini nang datang ini paham. Nah. Eh, Junda tadi pada bahapal aja mah, padahi Junda kada bayar pajak, Junda. Iya, kan iyalah. Ini pian, ayo pian. Pajak. Junda kada. Ulun kada melaporakan, Cil ai, lain ini, lain. Salam. Waalaikumsalam. Ini kemana lagi? Sasar. Ini, Bah. Dasarnya tuh Pak ini orangnya. Oh, yang kata sini kan, Nah. Mata kalau sini pada di serlok sudah. Ulun sasat sampai ke pinggir banyu. Untung pinggir banyu. Ih, untung kok ada acil betetapas. Hah? Ih. Tahu tetapas? Tahu kalau ya ada acil. Mang Bin ini biasa membatang nih sama jingah nih. Ya, bujur. Oh, biar malu aja. Ini emang saking ini kada kawan tempuh. Nah, itu pang. Sudah dikirimi, anu ini serloknya mah kada. Belok kanan, belok kiri, belok kanan, belok kiri. Handak tacabur ulun tadi. Aja pang, Bang. Aja dulu kopi. Tamu ulun tadi tuh. Ulahakan banyu, ulahakan banyu. Untung ada Acil Siti tadi nah. Ah, ini sidin di sini jua. Ulahakan banyu. Inggih. Minum apa pian? Ulun minum banyu lo. Nggih. Kupi, kupi. Mungkin minum nasi lo. Hirang kah kopi pakai susu? Kopi hirang cocok, Pak. Rok, rok. Acil takutan. Sintu, sintu. Kada ada pandir tentang di pajak lo. Nah, bujur banar. Di sini takutan. Ay, kenapa takutan? Oh, sidin. Paling sedikit pian dihukum setrum, dihukum setrum. Ini pian, paling ada dikurung pian di rumah. Oh, rumahan. Kada sampai 4,8 miliar kalau. Oh. Naik haji kita. Haji, saban tahun ulun naik haji. Sidin warung sidin ini paling kada seminggu. Pajaki aja. Inggih. Kaina bilanya ikam dikurung, aku umpat. Jadi kita sama-sama dikurung. Bolehlah Bapak dikurung berdua. Ay, ya. Berdua mau dikurung. Bayari. Kukang lo. Bapak, paman, amang, sabar mung. Bapak, bapak. Sidin urang dari dinas apa? Direktorat Jenderal Pajak. Direktorat Jenderal Pajak. Ini apa lagi? Jelas dah. Selesai. Kim. Jangan, Kim. Jangan takutan. Jenderal. Eh, kada apa-apa. Jenderal Pajak, ayo kan. Jenderal pulang jenderal. Pian dulu masukakan bini ulun dikurung. Nggih. Langkahi dulu mayang. Oh, malah. Kada wani ulun lah. Kada wani ulun. Anu, daripada ulun takutan berkelanjutan, berkelanjutan. Warung ulun kena pajak lah, Mang. Nah, ini duduk aja. Santai dulu. Bujuran. Jauh pang. Ini gara-gara warung kada bayar pajak kayak ini. Di sana lah yang sasak sini nah. Nah, jadi dangar dulu berataan. Nggih. Nah, Cel, Julak. Nang lain lah. Sidin ini kawan ulun dari apa tadi? Direktorat Jenderal Pajak. Nah, sidin ini biasa bekuliling. Nggih. Memberikan apa, penyuluhan. Nggih, penyuluhan, sosialisasi. Pajak, sosialisasi. Nggih. Nah, tampulu sidin anu di sini. Kita nih pas di sebelah itulah di balai desa kan. Nggih, nggih. Bawaan, ulun singgah gin ke warung. Nggih. Nah, sering ke sini. Ulun biar Acil Gim. Nggih. Gim aja. Nggih. Biar paman Amang Aruk nih anu nyaman banar putu mayang di sini jar. Nah. Nah, putu mayang. Nyaman banar. Ini wadai Bali. Nah. Udah dulu, Ruk, Pak. Putu, putu. Kayak itu dulu aja. Ini silsilah sidin dulu nah. Nggih, nggih. Jadi sidin ini ulun maundang handak ke rumah itu kan lawas kawan nih, kawan, Nggih. kawan ya. Bekelayangan. Bekelayangan lah ya dulu tuh. Jadi di rumah lah kayak kada ada nang mulahakan teh. Nah. Baik ulun bawa ke sini. Bawa sini gratis, gratis kalau. Nah, apa dah? Bayar, bayar. Bayar jua. Asal aja. Iya, iya. Eh, Aruk tuh kisahnya aja. Inya nak menggimakan Acil. Sengaja. Kada, Cil ai, kada. Inggih, inggih. Kada apa-apa, Cil ai, ulun kada maigut, Cil ai. Kada, eh, kada, tapi tadi di Kada. Acilnya napa anu jua, anu, Pa ai. Nggih. Anu, istilahnya itu kan warung ni pang bapajak jua lah, jar. Nah, nggih, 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 boleh, boleh, kena ulun jelasakan. Ini sidin kada membayar pajak, jar. Ayo. Ulun rumah aja. Rumah, nggih. Warung kada tahu ulun. Nah, jadi kaya inilah, amang-amang sekalian. Oke. Pajak itu sebetulnya dibagi menjadi dua. Nggih. Apa, tergantung siapa yang mengadministrasikan. Yang pertama itu ada pajak daerah, ada pajak pusat. Oh, iya. Nah, yang pian sambat tadi kayak bayar pajak rumah, pajak kendaraan, Oke. pajak apa lagi ya, restoran, itu termasuk pajak daerah. Oh, iya. Pendapatan segala itu? Nah, nggih, kalau untuk yang pajak pusat itu, itu untuk penghasilan. Oh, penghasilan. Penghasilan lawan pajak pertambahan nilai, lawan ada jua bea materai, lawan PBB untuk sektor khusus kayak perkebunan, pertambangan, sama perhutanan. Itu yang ranahnya Direktorat Jenderal Pajak. Nggih. Oh. Pusat tu lah. Pusat. Nggih. Ulun baduduk di higa pian lah. Ah, silakan, Oh, lanjut. silakan. Lanjut. Bisa banar lah. Nggih, lanjutakan, Ulun nak mendangarakan jua. Inggih. Nah, jadi kalau untuk pian ini, warung pian ini Nggih. terkategori sebagai usaha mikro. Oh. Nah, pian ini terkategori sebagai usaha mikro. Nah, kada sampai kalau pian nih penghasilan pian setahun kada sampai 4,8 miliar kalau. Oh. Naik haji kita. Haji, Cil. Saban tahun ulun naik haji. Sidin, warung sidin ini paling kada seminggu 500 ribu aja pang. Nah, seminggu. Berapa mun 4,8? Banyak dihutang oleh nitu nah. Ya, ini ya. Inggih. Bonnya siapa sudah? Bo, kada Tinggi banar. Tuh, tuh, Ba, di belakang tuh nah, seini kalau sudah. Oh, mailah, mailah. Nyawa ya jua rancak lah nyawa. Tuh bayari kena aja nyawa utang lula. Nih. Nah, biar dulu. Tarusakan pian lagi, Mbak. Nggih. Jadi, warung pian ini terkategori sebagai usaha mikro. Nah, batasannya di pajak itu 4,8 miliar. Nah, kalau Setahunnya. Nggih, setahun. Kalau lebih dari 4,8 miliar, nah itu sudah kada kategori pengusaha mikro lagi. Nah, terus ada batasan lagi untuk pian ini kan warung pribadi nih. Nggih. Nggih, warung pribadi kalau. Nah, warung pribadi itu ada, ulun sambatkan peraturannya lah. Nggih. Peraturan Pemerintah Nomor 55 Tahun 2022. Untuk yang warung pribadi, kalau misalnya omsetnya setahun kada sampai 500 juta, nah itu kada bayar pajak. Jadi kada bayar pajak sih Ada ini. berarti. Ada fasilitasnya. Kada jadi kurung unda, unda sampai 500 juta seminggu 500 ribu. Mana, mana pian bapadah, Gus, ya? Dapat sih itu pian. Inggih. Siapa ujungannya, Mong? Hah? Eh, rancak dihutangi pulang lagi lah. Diutang pulang. Eh, sidin baujung mana rancaknya? Jual pais lah, kayak banyak ujungnya. Jual pais banyak ujungnya. Itu dua kali lipat. Oh, dua kali lipat lah. Jadi kada perlu sih bayar pajak lah, kada sampai situ. Nggih, jadi apa namanya, kalau pokoknya kalau untuk orang pribadi lah, ini kan ampun pribadi kalau lah. Nah, ampun orang pribadi itu ada batasan lagi. Batasannya itu setahun kalau kada sampai 500 juta, itu kada dapat fasilitas, kada bayar pajak. Nah, itu pun kalau misalnya pian nih lewat lo 500 juta nih setahun, misalnya anggap aja 550 juta misalnya. Ya. Nah, setahun. Karena dikurangi dulu 500 juta. Jadi 50 jutanya aja, ambah itu tarifnya paling murah 0,5%. Dari 50 juta itu tadi tuh. Hadang dulu, ulun hitung. Ulun bisi kulaketor. Kulaketor, nggih. Hitung lah, berapa lah? Nah. Lanjutakan, Pak. Inggih, jadi Lanjut, ya, sambil. Inggih, jadi pokoknya 50 jutanya aja yang dikenakan pajak. 500-nya kada di 500-nya kada, sudah. Sudah kada dihitung lagi. Dihitung lagi. Inggih, kalau ulun kalkulasi mungkin telarang biar pian bayar parkir setahun deh. Pian kaliakan aja. 3.000. Berarti lah sedikit aja lah. Sedikit aja. Inggih, kada, jadi kada usah takutan, pian beusaha aja, anu, ini salah satu bentuk, apa namanya, kepedulian pemerintah jua kasan yang usaha-usaha kacil. Usaha kecil. Nah, inggih, supaya usaha kecil ini maju. Kada dibebani pajak. Kada dibebani pajak, inggih. Cuman syaratnya untuk pian bisa menikmati fasilitas-fasilitas itu, pian harus mendaftar dulu NPWP ngarannya. Iya. Oh, iya, mun ulun ada. Tahu Acil NPWP, pian ada tahu lah pian NPWP itu apa? Ada bisi. Nah, ada, jar laki muda. Ini ada, aku ada. Sambil minum kopi pian. Inggih, makasih, Mang. Jadi, nggih. Beisi itu Nggih. Gasan apa gerang beisi? Supaya kawa memanfaatkan fasilitas tadi. Satu, menggunakan tarif yang paling murah, 0,5% tadi. Ini nah 50 sen. Ah, berarti munnya kada ada NPWP kada kawa menggunakan 0,5% tuh. Kada kawa. Nang 50 juta tadi 50 sen aja bayar. Nah, 0,5%. 50 sen aja. 50 sen. Wah, ini sen-senan ngalih. Kayak apa membayar 50 sen tuh? Di sini ada sennya kayak apa? Iya leh, Pak. Ya, ulun handak menghitung jua nah, melihat kulakator. Ada, ada. Asa kada mungkin bos sen-sen Anu, gitu. Kada membayarnya tuh nah. Nggih. Asa-asa hawat banar lamun misalnya ke mana, ke kantor pian kah kami disuruh membayar. Nah, nggih. Ujuk-ujuk ulun lawan tengkulak membayar kayak apa? Kalau untuk membayar pajak, Membayar pakai duit ya, jangan pakai tengkulak. Ada maksudnya tuh membayar tuh. Unda yang maulah kada ke situ, ke sana kalau. Inggih. Menjelaskan sedikit lagi lah. Ya. Jadi syarat urang bisi NPWP itu ada dua, syarat subjektif lawan syarat objektif. Subjektifnya? Subjektifnya itu. Nah, wahini tuh kita kan nyaman zaman canggih kalau, Cil, wahini, Cil. Oke. Zaman handphone nih nah. Jadi pian bayar pajak tuh kawa lewat handphone aja. Kada usah datang. Tapi disediakan jua menyai duitnya dulu. Nah, itu yang Nyata ai lamun kita Sistem online malah. Nggih, sistem online. Jadi pian kada harus datang ke kantor pajak. Pian lagi beulah menggoreng iwak kah, menggoreng wadai kah lah. Pian keingatan ada pajak belum dibayar, pakai HP aja, ketik ketik ketik, bayaran sudah. Nah, jangan drakor aja nang sambil menyangai. Nah, ini ada jual pajak langsung jar kita nukar apa tuh ada. Nah, itu beda lagi kalau itu kan kalau kita menukar barang. Iya. Cuman Misalnya, misalnya kita ke apa, ke warung atau ke kafe-kafe kah apa tuh yang itu pajak. Oh, nggih. Potong di situ kayak. Nggih, nah kalau yang tadi itu yang kayak misalnya pian apa menukar makanan, minuman di restoran atau di kafe, pian melihat ada tulisan pajak lo. Nggih, pajak, Nah, itu yang ulun jelaskan tadi, itu ada ranahnya pajak daerah sama pajak pusat. Oh, Nah, kalau yang beda lah. Nggih, kalau yang tadi itu yang di kafe-kafe itu pajak daerah. Di mana kafenya di daerah situ nang anunya. Nggih, daerah yang apa namanya, mengadministrasiakannya. Nah, itu besarannya seingat ulun masih 10%. Dan itu dibebanakan ke pembeli, kada Ya, nah, itu warung nah. Acilnya pang yang anu. Kadang jar nah membaca kalau kenapa tukaran udah kada banyak ini jar, Iya. masih ini jar. Iya. Ini kan kita baca pajak Pajak itu nah. Bawah lah. Dibebankan ke nang menukar. Yang menukar kita Itu konsumen. Dibebankan ke Pintar banar kawan ikam Ruk lah menjelaskan. Oh, jangan orang diujar pajak. Oh, Kemenkeu. Ini baju di bawah. Anu, baju Kementerian Keuangan. Oh, ini di bawah, di bawah Di bawah Kementerian Keuangan. Tapi kalau ulun begawinya di Direktorat Jenderal Pajak Kalimantan Selatan dan Tengah. Oh, Yang di mana tuh, yang apa namanya, kantornya itu di higa kantor pos Jalan Lambung Mangkurat. Oh, di situ. Kantor pos Iya, iya, besar iya. tuh. Tinggi, Oh, iya, iya, iya. Tinggi. Kalau Acil rancak ke situ kalau pian. Oke. Subuh rajin Pian, subuh. pian lah melihat Yang anu kawan. ada pasar subuh tuh loh, Pak. Nah, Nah, tujuh, Pian lagi tujuh. mencari anu nang bekas apa? Baju bekas. Eh, bujur ai, Ruk, Ruk, bujur ai, rancak melalui apa sih, tapi kada ingat di pajak. Nah. Ada unda bayar. Unda Nah, kawan ulun tuh lah, tuh lah, kawan ulun tuh berdiam terus kalau nya tapi kada tapi paham pang urusan ini, jadinya kada tapi. Ini ulun nih pembayar pajak nang setia. Mulailah. Pajak nang apa nyawa bayar? Oh, udah bayar terus. Bilanya ada duit tuh udah bayar lawan dula. Itu utang. Pajak kan bayar utang kan. Itu gin duitnya tahu lah pian. Nggih. Duit ulun injam dulu handak bayar ada julak jar. Inggih, inggih. Pajaki mu eh. Hah? Pajaki. Rancak tuh kalau. Eh, pajaki. Ini membayar itu kada lunas-lunas pajaknya, unda hitung pajaknya aja. Kada lunas-lunas. Ada Itu nyawa. Ada. Itu pajak. Usaha salon itu, usaha salon Pak ai. Nggih. Ini kena pajak lainnya tuh. Nah, kalau Salon, sama Pak. usahanya. Jadi kalau usaha salon sama jua terkategori kayak ini jua, kayak warung jua. Membuka kisah. Ayo. Siapa tahu sini anak rimba. Gini, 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 gini. Pajaknya kayak apa, Pak? Sama, pajaknya sama jua kayak Warung nih jua. Warung nih jua, kategori UMKM. Jadi munnya kada sampai 500 anu kada kena jua. Kada bayar. Tuh, kada kena. Omzetnya berapa? Omzetnya berapa? Omzet unda itu kan 500 juta ke atas, kalau unda 450 juta. Nah, kada sampai. Kada sampai. Kada sampai. Koyo ngarannya. Koyo ngarannya. 50 juta. Calon per tahun. Cuman kada sampai 500 juta. Ya Allah, salon. 455 juta kah salon? Salon aja. Salon aja. Tapi Pak, itu perlu dilaporkan lah pas saban tahun, Pak. Nah, bujur. Kaya kami nih nah beisi usaha. Nah, bujur, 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 bujur. Nah, ini masalah tadi kan masalah pembayaran. Iya. Kalau masalah pembayaran pian kemungkinan kada kena pajak, ya. Tapi atas usaha pian itu tetap harus pian laporakan karena tadi pian bisi NPWP. Ya. Nah, kalau seandainya kada? Jadi kalau sudah bisi NPWP maka akan muncul kewajiban laporan aja. Lapor tahunan aja, lapor tahunan. Bujur, laporan aja. Jadi laporan tuh belum tentu pian harus bayar pajak. Oke. Jadi cuma dilapor aja. Iya, ulun biasanya melapor aja nya apa masukan pendapatan, ya bersih, ya kotor. Tapi dia melapor, nya kada melapor, Bang, tapi dikurung kalo. Nah. Kejam banar nih, langsung kada lapor dikurung tuh kejam banar. Kan tahu lagi julak apa tadi? Langkahi dulu jar sidin. Iya, iya, Bang. Siapa nang wani melangkahi julak? Inggih. Ulun bae pernah dapat surat cinta. Ah, iya, surat cinta lah, anu, pemberitahuan anu lapor pajak. Oh, inggih. Nah, ulun nih kelumpanan bae, kada ingat lagi. Oh, inggih. Tapi setelah itu kada ada lagi bae dapat surat cinta tuh. Itu kaya apa, dibekukan kah pajak anu? Oh, inggih, siap, siap, siap. Jadi gini, kalau urang nih sudah bisi NPWP, maka muncullah kewajiban laporan. Terus kalau misalnya pian kada lapor, makanya dapat surat cinta. Surat cinta tuh mungkin meingatakan aja, meingatakan supaya pian ayo lakasi nah laporan, handak habis waktunya nih. Jadi diingatakan, kalaupun pian misalnya telewat jua nih, nah mohon maaf itu kemungkinan ada sanksi. Sanksi kada. Sanksinya apa sanksinya? Sanksinya ini kada langsung dikurung, Bang. Kasihan urang hibak kena pang nih. Administrasi kah atau kaya apa? Iya, iya, apa sanksinya? Jadi sanksi administrasi kalau pian kada lapor SPT itu sanksinya 100.000. Nah, per laporan. Per laporan. Nggih. Nggih. Lumayan kalau menukar wadai 100.000 kanyang. Nah, bagi kawan ulun itu 1.000 itu pian. Buat Cina 100.000 ibu mana? Bukan kelompok ini. Anu bibir. Kada habis-habis lah. Ini 100.000. Ulun betakun. Nggih. Ujar anu ibu rumah tangga tuh be-NPWP jua lah, Pak, maka kadada bisi anu, Oh, nggih, nggih. Penghasilan, Pak. Nggih, kalau ibu, nggih, kalau ibu rumah tangga kada wajib. Oh. Nggih. Nah, ini ulun tadi kembali ke sanksi tadi lah dulu, karena ulun jelaskan. Jadi kalau misalnya tadi sanksinya itu 100.000 kalau kada laporan. Nggih. Nah, terus misalnya nih pian sudah bertahun-tahun kada laporan. Nggih. Kalau kayak Amang Aruk tadi kan kada dapat lagi kalau, Mang. Nggih, kada ada lagi. Nah, kemungkinan NPWP pian itu dibekukan dengan statusnya tuh ngarannya non efektif. Oh, berarti Nggih. NPWP-nya itu. Bukan kada kawa dipakai lagi, tapi dibekukan. Dibekuakan sementara supaya pian itu kada kena sanksi tarus. Iya, 100.000. Nah, lumayan kalau. Nggih. Itu mengetahui dibekukan atau kada tuh kaya apa, Nah, Pak? Ulun, Pak. Nggih, kalau misalnya untuk mengetahui itu, pian mau kada mau datang ke kantor pajak untuk melihat status pian tuh apa. Iya, iya, iya. Nggih. Ulun status masih bujangan, Bang. Ai. Mengaku bujangan lah. Tambah ya. Perasaan kemarin lewat di muka rumah ulun nang bebinian. Wah, iya. Aduh. Tuh Acil Yana, Acil Yana. Apa? Acil Yana, Acil Yana. Itu yang apa bini aman di bawahnya? Marlina. Eh, kami ganti waktu jinak senam hari Minggu tuh. Ai. Kalau mantarakan. Inggih. Pina-pina mungkal, Bang. Wih, mau itu. Pina mungkal banget, Bang, itu. Ini urang karuan. Ah, jadi Kadang Rok, Rok. Nggih. Menurut aku nih lah. Nggih. Ini kan pajak nih lain hutang. Nggih. Nah, amun inya hutang kan bisa ditagih kalau ke rumah. Nggih. Nah, kalau pajak ini kan dari yang petugas-petugas kan kada menagih nih. Nggih. Itu. Ya kalau berarti yang perlu kita itu masyarakat kita sabarataan ini sadar jar urang lah. Nah, bujur banar. Jadi menyadari kesadaran untuk maunjuk pajak itu tadi. Bujur, jar pian. Nah, mantap, mantap julak nih, mantap nggih. Bayarnya kita kada musti ke kantor pajak tadi tuh. Iya, lewat nang picik-picik-picik. Ada Mahmudahnya jar urang. Nah, iya. Mahmudah. Kenapa jadi Mahmudah? Kemudahannya. Nah, mudah jua kalau sama. Tapi jangan pang. Ini ulun belum tuntung lagi tadi tuh, nang masa dibekukan misalnya lah, ulun kan mengetahui status nang NPWP ulun tadi tuh. Nggih. Kan karena kadada pemberitahuan lagi surat cinta tadi itu kan ada kemungkinan dibekukan. Nggih. Nah, kalau sudah dibekukan, Nggih. Nah itu ulun baasa kalah pulang, baulah pulang. Oh, oke, siap. Jadi kalau misalnya kena statusnya non efektif atau dibekukan tadi, pian misalnya tiba-tiba handak memerlukan administrasi perpajakan nih, pian kawa mengaktifkan lagi. Oh. Kawa diaktifkan lagi, kada usah beulah anu lagi, kada usah beulah hanyar lagi. Dengan nomor yang sama. Dengan nomor yang sama. Kada dimamai urang lah di situ. Nah, pian pang jar ini. Kenapa sampai ini ulun memuyaki ulun banar pian. Tapi tetap harus bayar kalau nang laporan nang kada digawi sebelumnya itu tetap bayar. Nggih, bisa jadi karena mungkin kalau ada muncul utang pajak karena tadi yang kada lapor tadi, mungkin harus ada pembayaran. Nggih, harus. Pokoknya kada disariki kami. Kada sariki, ulun datang ke sini menyarik lah. Iya. Kada lo. Nah, Padahi Anim supaya inya sadar. Darjak ja ulun. Ya, Darjak mong sadar pajak maksudnya. Oh, Darjak lah. Darjak nih. Nah, aja. Sadar. Amun nang kaya itu, ini kami sudah ada. Eh, ada yang ibu-ibu tadi lah, apa aja? Ulun menjelaskan sedikit lagi lah. Jadi syarat urang bisi NPWP itu ada dua, syarat subjektif lawan syarat objektif. Subjektifnya? Subjektifnya itu warga negara Indonesia. Ya. Kita bujur sama-sama warga negara Indonesia. Syarat objektif itu bisi penghasilan. Oke. Nah, penghasilannya ini pun ada batasan. Kada harus semua yang bisi penghasilan diulahkan NPWP. Penghasilannya itu 4.500.000 sebulan. Oh. Kalau di bawah 4.500.000 sebulan, kada perlu pian beulah NPWP. Di bawah itu kada usah beulah NPWP, di bawah 4 juta. Nggih. Kecuali memang ada keperluan lain lah, misalnya handak maajuakan. Apa yang affiliate apa? Nah, itu kalau itu kan lain lagi kisahnya. Karena artinya kalau affiliate itu pian begawi di wadah urang. Oh, nah, berafiliasi, berafiliasi. Tapi si Tini nya penghasilannya banyak. Inggih pang ulun lihat. Makanya itu ganal penghasilan lemaknya itu lebih. Nah, jadi kami ini sudah istilahnya Inggih. Sudah jelas-jelas. Sudah paham. Alhamdulillah. Nah, kena kalau memang ada nang kada jelas lagi, Nggih. Nyaman aja. Nah. Tinggal hubungi sidin. Nggih, kita boleh, undang pulang sidin kan. Mau ke warung. Nah, siap. Nah, ini sebelumnya, terakhir nih lah. Nggih. Anu, sebelum nang pian handak batarus ke mana pulang gitu nah. Nggih, nggih. Adakah handak disampaikan pesan pian gitu? Nah, nggih, jadi di sini kesimpulan pian nang dari nang anu tadi. Inggih, jadi kesimpulan ulun bahwa apa namanya, apa, bentuklah kesadaran pajak. Iya. Nggih, kesadaran pajak karena pajak ini sebetulnya ada sistem keadilan, ada asas keadilan. Kada semua orang dikenai pajak. Nggih, kada seberataan dikenai pajak karena ada batasan-batasan, termasuk kayak warung pian tadi kan batasannya ada 500 juta. Nah, kalau ulun kada jua, ulun 450 juta aja. Nggih. Kayak Acil tadi 4.500.000 sebulan. Nah, jadi kalau pian memahami dengan kesadaran pajak ini sebetulnya jangan takutan. Jangan takutan karena ada fasilitas. Kita kalau misalnya penghasilan ganal, memang pajaknya ganal. Pajak ganal. Kalau penghasilan halus, bisa jadi kada bayar pajak. Kalau ulun, Pak ai, ulun membayar pajak tuh kami ini, kami menganggap itu infak. Alhamdulillah, inggih. Karena kasan membantu orang lain jua. Iya, sudah kewajiban kaytu nah. Makanya munnya rumah, asa bayar haja pang, asa kada pernah membayar pajak warung itu. Inggih, kada apa-apa. Apalagi jua gasan pembangunan jua pang lah. Inggih, bujur, bujur. Gasan kemaslahatan seberataan lah. Bujur banar. Ya, walaupun kada ada penghasilan, tetap itu jua NPWP lah ada. Kalau nyawa kena.